Ali pano tibwererenso mu mzinda wa Lilongwe chifukwa katikati mwa sabatamu mamawa anthu anadzidzimuka limene lachiwiri pamene anaona basi ikuyaka imayenda ndithu bwinobwino nkudabwa kuti pansi pakufuka moto anthu nkuyimitsa basi ija koma palibe chimene aphulapo pamenepa basi yonse kupseratu ndi losi ndithu kwa mwini wake wa basi komano tiyamikire kunena kuti ndi chinthu choti chitha kubwezeretsedwa miyoyo ya anthu amene anali mbasi imeneyi apezeka kuti wina aliyense ndithu anatuluka bwinobwino including katundu palibe amene wapsa zimene zozo ndi zomwe kwambiri timafuna ngakhale kuti a property has been lost kwa eni yake it's a great loss ndithu komano tiyamikire kuti miyoyo ya anthu inapulumutsidwa. Chabwino tisataye nthawi bwanji tumuyitane Hankeji Mtengo amene amayendera zake kumanango pezi kuti wakumana nazo zimenezi zikuchitika pa bwandiro ku mzinda wa Lilongwe chapashefa pamene pa junction basi yofema afuna idzilowa mu Msewu main road pamene anayima nkuyipeza kuti basi ija ikupsa timpasire nzathu Hankeji Mtengo. Zidali ngati kutulo kwa anthu omwe anakwera minibasi yomwe imachokera mtawuni ya Lilongwe kulowera ku dera lotchedwa Senti mu mzindawo pomwe adaona minibasi yomwe idakwera ikufuka utsi ndipo mapeto ake minibasi idayaka yonse. Ena mwa anthu omwe anali minibasi iyi akuti galimotoyi idayamba kufuka utsi itayandikira pa tchalichi cha Assemblies of God zomwe zinapangitsa kuti driver ayime ndi kupereka mpata kwa anthuwa kuti atsike. Ngozi imene yetu monga ngati ine tinoti mazuwa lino machoka kumachingai kusanama nde kwapeza kuti nagona mu depot nde leroli tinawera kuje ni mu depot mu mabasi kwa Senti nde takwera mabanga nde kwapeza titakwera kila mu minibus pamene tikuyenda chimene chimango chitiyo choti imatima choncho nde kwapeza kuti tafika malo awawa pamene kwapeza kuti gaimoto wino wake wakuja ndi amene wayimenya mwala kuti taona gaimoto ikutani ipo yake basi ndeno zitachita chochija chifukwa chona kuti gaimoto imayaka kusogolo ndiye kunapeza kuti ena mamenya chani seko mwangati neyo ndakubira basi neyo akubuya kuti mwapa muno boka ndakukandika mwina ndi mwina kwa mzona moti nanthaika amene kwa mwendo uma kwete manda apapokulana ile kuja kumulanje ndiye nakwera basi ya matuwazi ndiye tafika muno nakwera minibus ya 18 ndipo fika hapo ndipo kuti inaima imatika ina ita eduseni ndiye ngati modusa poima apo tangona kuti moto kuyaka basi pamene ena mamenya chisekera kuna kusekera. A Steven Jimu ndi mmodzi mwa anthu omwe anaona ngozi ikuchitika ndipo akulongosola momwe zidaliri pa nthawiyo. Basi machoka mtawuni mapita ku area 18B ikufika pamene pa inadzayima monga mukuona kuti ndi pa T junction kuti idzilowa mu msewu waukulu kupita ku 18 inayima pamenepo itayima pamenepo ifeso oyambirira oyana nalife wakabaza ona kuti pansi pakuoneka kuti pakuyaka moto anali ngati malawi ya moto amene amayaka basi tinayamba kuthandizana nawo nkukuwiza anthu onse amene anali mpasi kuti atsikemo ndi katundu yense ndipo katundu yense ndi anthu onse tinakwanisa kuwachotsa anthu komanso katundu yense kutsitsa zili choncho tinayamba kutengano mchenga kuyamba kuzimisa malawi ya moto amene amaoneka pasi pa basi kenako zili choncho tinadzaona kuti mwina moto chete tazimisa koma zimaonesa kuti moto unayambira mkati kanthawi kochepa tinangoona kuti basi yonseje yafungidwa kwambiri ndi utsi zimene zimaonesa kuti moto wina ukutani ukuyakabe mkatikati mwa basi afaya ndiye tinene zona ndoti anafika mochedwa kwambiri nthawi imene amafika afaya nkuti basi ili kumapeto matala pafupifupi atatu onse atapulika kuti basi yonse itakwanira. Kutsatira ngozi ozimitsa moto kuchokera khonsolo ya mzinda wa Lilongwe anakwanitsa kuzimitsa motowu ndipo palibe munthu yemwe wavulala ndipo kufikira padakali pano chomwe chidayambitsa motowu sichikudziwikabe.